Chapter 2, Sloka 45. Traigunya Vishaya Vedaha. Traigunya Vishaya Vedaha. Traigunya Vishaya Vedaha. Nistraigunyo Bhavarjuna. Nistraigunyo Bhavarjuna. Nistraigunyo Bhavarjuna. Traigunya Vishaya Vedaha. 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 Nistraigunyo Bhavarjuna. Nirdvandvo Nityasatvastaha. Nirdvandvo Nityasatvastaha. Nirdvandvo Nityasatvastaha. Niryogakshema Atmavan. Niryogakshema Atmavan. Niryogakshema Atmavan. Nirdvandvo Nityasatvastaha. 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 Niryogakshema Atmavan. Traigunya Vishaya Vedaha. Nistraigunyo Bhavarjuna. Nirdvandvo Nityasatvastaha. Niryogakshema Atmavan. Please like and share this video because you could be instrumental in helping someone around the world recite the Srimad Bhagavad Gita, thereby helping them to have a life of unending opulence, victory and prosperity. This is mentioned in chapter 18, Sloka 78. Yes, don't forget to buy my book, Leadership Can Be Child's Play. Namaste.